Assalamualaikum, selamat datang kembali di channel saya, Erna Sutanti. Pada video kali ini saya akan berbagi tutorial tentang cara membuat konektor masker seperti ini. Ini motifnya cantik, simple, gampang diikuti untuk pemula. Banyak yang request motif ini ya, motif ini sangat laris, makanya saya buatkan tutorialnya. Untuk alat bahannya saya pakai benang polycherry, kemudian hakpennya saya pakai tulip gold yang nomor 3. Ini gagangnya saya pasang sendiri, korek api, gunting benang, kancing. Untuk kancing saya pakai kancing batok, kalau nggak ada kancing seperti ini boleh gunakan kancing yang lain, jarum dan benang. Langsung saja, pertama kita buat magic ring. Caranya, benang yang pendek di depan kita buat menyilang, jepit menggunakan jari manis, kemudian masukkan hakpen dari bawah seperti ini, buat 3 rantai. 3 rantai ini sebagai pengganti 1 DC ya, 2, 3. Kemudian tambahkan 7 DC di dalam magic ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buat 3 rantai, 1, 2, 3. Kemudian slip stitch di sini. Setelah itu tarik sisa benangnya ini. Seperti ini jadinya. Kemudian buat 3 rantai lagi, 1, 2, 3. Kita putar di sini antara 3 rantai dengan DC yang terakhir ini. Di sini kita buat 7 DC lagi di dalamnya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian rantai 3, slip stitch di sini, rantai 3 lagi, putar sama seperti sebelumnya di antara 3 chain dan DC yang terakhir di sini kita isi dengan 7 DC. Rantai 3 lagi, slip stitch di sini, rantai 3, putar di sini sama seperti sebelumnya, kita isi dengan 7 DC lagi. Chain 3,
slip stitch chain 3, putar. Ini kita ulangi polanya sampai dengan panjang dari konektor yang kita inginkan. Untuk saya, ini saya buat sebanyak 14 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kalau mau lebih panjang silahkan ditambah lagi. Kita lanjutkan dulu. Ini sudah ada 14 blok, kemudian udah saya slip stitch juga. Di sini kita chain 1, potong benangnya. Saya potongnya tidak terlalu panjang karena ini nanti akan kita selipkan di sini, dirapikan. Bakar ujungnya supaya tidak lepas-lepas. Sama yang ini juga. Selanjutnya kita akan pasang kancingnya. Ini satu sisi udah saya pasang, tinggal sisi yang satunya. Ambil bagian ujung saja. Kita simpul dulu ujung benangnya ini. Jahitnya biasa saja. Putuskan benangnya. Ini sudah selesai ya, jadinya seperti ini. Demikian tutorial dari saya. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum.